Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, mozinho. E sta li na kasa di nha brother li, di kel jetu. N ka gosta di fase vídeo na kasa di algen, N ka gosta di fase vídeo na na koza. Ya, e e tanbe e ta mora e ta mora so, kala e kanal. N fla txeu, N fika li varanda li, N ben fase uns vídeos pa N fala ku dos, fala dos senas li. Na algun sena ki sa ta pasa, na algun kusa ki ki sa ta kontise, é kusa fudidu, sa ntende? N sabe modi ki mi N fase vídeo li, pamodi di si kasa li pa li ten matu pa kes kau li é boi di fixi, ta fika li pa li nha kasa. Olha, N sinti mo ki N sta tudu dretu, tudu dretu. N sta, N pasa li so pa N kunbida nhos tudu, pa nho ka skese ma é ja é sabru li. I nos é 100 pur sentu pikilion la na frontera. Nhos panha nhos bilheti pamodi si nhos, nhos panha bilheti anti di sabru, sabru ti media pamodi dipôs di media ta ba kolhedu bilheti, bilheti pode sta un bokadinhu más karu na porta. N ka sabe inda, kel-la mi ki ta fla si. I bilheti sta na bon presu vinteru. Nhos panha nhos bilheti pa nos é 100 pur sentu pikilion, ten so bon artista, nu bai nu brinka so pa sabi pa truka un kuladera. Nessa di kel jetu ta sta la ku nhos pa nu fase nhos sabi, pa nu kanta kel múzika sabi, pa N Pa N aprizenta artista, pa N sta la pa N faze bunitu la na frontera pronto. E ya amo sin. E N ka tra un papia rixu pamodi Não, N ta papia rixu sim pamodi Nha amigu ki sta li, nha brother ki sta li Já kunpra bibida la di baxu E toma un cerveja fresku pa tudu un Sim, mosinhu. No nu bai no nu ben, N ta da konsedju pa tudu nos, pamodi mi N ta fla pa nha parti tanbe, pamodi aves ten munti senas ki ta kontise ku nos familia ki nu ka ta sabe, nu ka ta nu ta finji ma nu ka sabe, txuba. E é un kusa mutu tristi ki ami N ta fika tristi pamodi mi N ten irma, mi N ten familia. E ultimu ultimus dia li N kaba ta odja un pesoas ta fase vídius, N ka ta fase vídius, ami N ka ta fase vídius pa txiga na si familia. Mosinhu, nhos partilha kel vídiu li. E vídiu li N ka ta tra-l, e N ka sabe si N ta tra-l N ta poi na YouTube ô ke, mas é lamentável nos tudu ki ten familia, nos tudu ki nu ten fidju, ki ten nos irma, nos irmon, ki nu ta konxe nos familia, nu ta odja familia ta sai di kaminhu, nu ta odja familia ma ta meste di ajuda, nu ta odja munti senas, ok. E. Di momenti di N odja un vídius bo di pesoa manda-m, bo di pesoa fala ku mi, N kaba ta fase kel vídiu, N ta pu kel vídiu na na kusa. Mo sin é tristi é ki nu ta odja nos família ta sai di kaminhu. Tudu algen konxe-m un monti ténpu di sénas ki N ta fase, di nha vídiu ki N ta fase, di kusa ki N ta fase. Tudu algen ta era, tudu algen pode ser atakadu, tudu algen pode fase kusa eradu, whatever. Nos tudu nu ta era na mundu. Sin, mas N odja kel minina ta fala, un é un minina Artemisa o ke, N fika te tristi. Mésmu si odja dintu si rostu, bu ta odja klaru ma el ta meste di ajuda gravi. Ami tanbe N ten família ki ta meste di ajuda, má tanbe nu ta fase tudu pa nu rizolve, pa nu djuda família. I di asuntu di kel minina Artemisa, mosinhu, nhos ki é família, nhos entra kontatu, nhos, nhos ki é família ki sta na Kau Verdi, nhos ki é família ki sta o pé di el, nhos tenta djobe manera pa nhos txiga na el, pamodi kel-la N ka sabe si tene dipreson, si tene mau efeitu, si tene, mas kel-la ka sta normal. Tudu nhos ki sta li ki nhos nhos oia kel vídeo e mosinha un argen ta ben di na Sukupira, un argen ta ben di la na Kau Verdi sabe di mi mas ki pesoas ki ta sta li na Europa. Nhos oia ti undi ki é lamentável. Si bu djobe un pesoas dintu si rostu ta fase vídeos, bu ta oia klaru ma sta un bokadinhu meste ajuda. I tanbe N ta da konsedju pa un monti di nos kabuverdianu, nos toma kuidadu ku mete ku pesoas. Dja N odja várius di pesoas, monti kabuverdianu ta namora ku ginezis pamodi ta fladu ma ten bira ton, ma ten o bon. Kel-la é sô boka, mosinhu. Ami di sô boka. Mosinhus, monti di nos di kabuverdianus dja N odja-s na Fransa, N tene-s ki N nkontra ku el. N tene un ki ta mora ka lonji di nha kasa, más pa baxu, el ta mora di li. uns 8 minutu e meti e meti ku un guinese o ke karalho mo e dipôs e ka larga mos mos fasil mi na ka te kabesa bon nu toma kuidadu ku meti ku rasa da pisoa mos nu toma kuidadu ku nos amor ki nu ta fla ma bu ta xinti un monti sa ta meti ku omi putaria eu ta fla un kusa na kes vídeo di kel mina ki n oia la ke artemisa o ke e mosinhu nho da nho da nho da un tempu Li sim, ku cerveja fresku li sim, nu ka ta panha. Ku cerveja fresku li sim, ka ta panha. E N ta da un konselhu, N ta kre pa nhos partilha kel live li. Nos un monti ki nu ten famílias. E, e aves sa ta meste di ajuda, mi tanbe N tene ki sa ta meste, bu tene ki otus ta tene. Ma ka nu finji ma nu ka odja. Sim. Sta kenti go. N ta da nhos un konselhu. N odja e N ta fla nhos asin. E bebi agu nha to cerveja. Mocinhos, un mina ta fasi vídeos. A minha anti kantu tempo ki kenha ki sta li kantu tempo ki eu dja nta fasi live. Mocinho, mi nta fasi nha live, nta era sim, mocinho. Erro é humano. Mas mocinhos, a vez tem maneira ku ta fasi live, mocinho. Modi ki mi, mocinho, modi ki é possível? Nhos ki é família del, nhos ki é ki é pessoa ki ta convive ku el, um pessoas ki tem negócio na praia, um pessoa ki tudo mundo dja conxe. Ta gen, sa gen di sen, sa gen di sin, banha na sin. E modi ki un pessoas, nhos nhos rapara, modi ki un pessoa ta trabalha la Cabo Verde, simplesmente bu ben di féria, bu ka konxe pessoa, bu konxe so na live, so na live ki bu konxe. Bu sabe kusa di mi ki nen mi ka sabe. Mosi, modi ki un pessoas Ami dintu Lixonburgu e pesoas tudu dja konxe-m mo ki mi. N ta fasi nha vida, N ta fasi nha lodisa. O relva. N ten pesoa ki gosta di mi, N ten pesoa ki ka gosta. Mas, o atxa mi ma N ten aver ku kel pesoa ki ka gosta? Ami N ten aver? Nada N ka ten aver. U gosta u ka gosta, e normal. Bo di pesoa manda-m mensaji so kusa negativu. Mo si nos ka fla nos e mau. Si bo bu odja kel minina ta fala di mi, Mina pa fla ma mi ma mi manten manten ajensia di prestituison. Mosinhu, kel-li é un kusa ki nen Davia ki sta na Luxemburgu ka sabe si ten prestituison dintu Luxemburgu. N sa ma ten mudjer ki ta da faxi na Luxemburgu, ma mi N ka sabe si ten kasa di. N sa ma ten la Purtugal na kes tenpu, N klaru ki ten. Ma mi N ka konxe, N ka bati oxi. Bo ta ntende? Mas é un kusa lamentável. Bo imajina, e ta ta ben di dentu si kupira. E ten pesoas ki ta da ki ta da kusa di pa paga-l poku poku ki ka ta paga-l pa oxi, ki pode fase vídius. El e ten omi ki ta sta ku el ki otu algen fla mi di otu rasa ma fase kila, fase. N ka kre sabe. Mon sinhor, tantu pesoas ta txoma-m. Ten uns 3 pesoas ki fala ku mi ki ka konxe kriminal ki fala ku mi kusa dretu. So ki mi, mon sinhor, ami pa N fase vídiu di un pesoas, N ta persibe kusa ku ta tra dintu di boka. Mon sinhor, mi na papia konbersu. Primeru bes el fase vídiu pa mi, N xinti tristi, N xinti lamentavel di kusa ki el papia. El fla ma mi ma manda fotu di obu pa pesoas. Ma kel-li ka kontise ku un pesoa. Ten otra pesoa. Ami N pensaba kantu ki el fla ma el manda mi. Mon sinhor, mi ka ten nun mudjer nun mundu ki ta fla-m ku so manda-i fotu di obu. Ami mudjer ki ta é poku mudjer pa konxe nha obu si nhos ta pensa ami nha obu ami sempri nta bisti kaiser Deus oia li nhos oia mintira djo li nta bisti kel li nta mara kel li kel otu li nta perta bu sabe pamodi pamodi ami nten ami nka ten dinheru ami uniku kusa ki nteni ki npode oferese mudjer é obu i nen kel la nka sa ta da bu sa ntende é pur isu ki nta fla nos tudu mosinhus nos ki ten familia La ki nu sta senti nu ta oia nos familia nu sta senti mo si kel minina la e ten tanta pessoas ki manda-m mi ta ben da sukupida mi ta mi ta ben di movilha e bunitu mo si ma pessoas familia ka sa ta oia ma kel minina la ka ten kabesa bon familia ta oia ma na konbersu ki minina fala ku mi sima ki el konxen sima ki sima ki N ka intendi, N ka intendi. Mina la sa ta meste, a ta meste, a ta meste família pa djuda kel mina la. Mina la N ka sa si si ten deprison di omi ki larga-l o ke, si mina ten deprison di família. N oia un testu ki kaba ta pui, mosinhu. Mosinhu, el, ami N ta kre pa tudu pesoas, antis di bu ta manda-m kusa negativu di pesoas, entra na kel pesoas, bu oia kuse ki kel pesoa ta faze. Ok? Ka nhos, pamodi mina dja fase kel-la, tudu, Nelson ta, Nelson ta koba-u, Nelson, mosinhus. Mosinhu koba pesoa é ka toa. Ami é ka seba ku José ki ta ben ki ta manda boka ku salamita ku gentis nau. Ami nta ami nta ami nta koba algen so su ben komenta li sin ku falta ruspetu ki nta komenta. So ki un monti di nos pesoas nu gosta di papia pa ora ten alguns kusa ki nta fla tanbe. Xurika na npresta obu pitada kela ves ta sai na boka sen kre. Ma ami nka sabi pa nfaita ningen na sima, nka sabi ningen. Mosinhu ami nsabi tantu kusa ku prova ki si un di pesoas ki ta fasi video sabi da konta. Abo djo koka. Ami N ta fla, di kel ki mi N sabe di kel mina la, N xinti tristi, N xinti pena pamodi familia ka sta la. Pa nun familia di sel ka txoma-m pa fla, Nelson, odja, i kel mina la, ma maioria di pesoas ta txoma-m ta fla, Nelson, abo kel mina la, ma kre kaba ku bo, kre kaba ku mi di kuse? Mi kel mina la N ka konxe-l. Mi na li nu kaba ta papia ma komesu ki fala ku mi nkaba ta blokial pamodi e ta papia kusa ki e ta papia kusa ki ka ten kusa ki sta na nha kaminhu. N odja mi un algen ki sta ta meste di ajuda ma e ka ta meste di ajuda. Maioria di pesoas ten un dos pesoas ki manda mensaji fla nha ka konxe ki mi na la ma na ouvidu ki N ta odja ki nu ta odja bo e ka kes tipu di pesoa la. Munti algen pensa ma e fase vídiu ta identifika-m, ta identifika-m, ta identifika-m, ta identifika-m pa N tinha e blokiadu. Pamodi nu kumesa papia, kumesa papia di morti, kumesa papia di muntis konversa ki ka ten pe, ka ten kabesa. Mi so N fla-l, Oi, bu pode fla un vídiu li ma nha nomi, ma mi ka omi di mostra obu pa mudjer. Ami nen tudu mudjer, ami, mo sinhor, kali ka mi ka bali pena nen papia. Ami N sta nha, na nha pas, na nha trankilidadi. Ma é un kusa ki N fika tristi, N fika lamentadu pamodi pesoas más ki manda-m mensajen é pa mi pa N ben koba minina, pa N koba minina di kusé? Bu ta oia un algen dintu di si kara, bu ta oia klaru ma kel minina la sa ta meste di ajuda. Ma ka ten nun família pa txoma pa fla, Nelson, ka bu liga nha primas, ka bu liga. Nau, so pesoas ki N ka konxe, so pesoas ki dja dja nogosia ku el. E ten pesoas, ten pesoa ki ki pesoa txoma-m ki fla, Nelson, mi na li N ka ta debe más di 30 kontu. E pode fase vídiu di mi ki sta ta debe-l. Nhos obi tudu ki N fika tristi. E fla, N pode fase vídiu di mi, e pode fase vídiu di mi ki e ta debe-l. E ten, e ten pesoas dintu Sukupira ki ka ta fila ku kunpanheru, ma e ka fase vídiu di kel-la. E fla, E konxe-u? N fla, E ka konxe-m, mi ka konxe-m. Nu kumesa papia, ma kada ki papia ku mi di morti, ma ma kel-li, N oja ma é un algen ki ka meste ajuda. Sen sa ma sa sabe, ya. Você entende? É por isso que N ta fla, mosinhu, so pesoas sa ta sa ta panha algen, ta panha pesoas ki eu sto nha ma sta ku depreson, to nha ma ma sta ku korda, sta ku problema. Pesoa ta ben ta pensa ma nos é. Não, mosinhus, ami tanbe ten família ki tene problema. Ami tene problema ki meste ajuda. Kes algen, é un algen, un pesoa, más di 20 pesoas, dos minina, dja sabe kenha ki N fala, N kaba ta fala ku es, i N kaba ta posta kel vídiu, N ka sabe si é onti ki N posta-l, i N speraba di família, kel-la sa ta meste ajuda, mosinhus. Pesoa ta identifika, ma pera Nelson ta ben koba-u, bo dja fronta, nu ta spera sugundu kapitu di novela di isu, mas akilu. Mosinhus, sa ta konfundi Nelson ku kel pesoa ki nhos ta pensa negativu. Monti di pesoas tene pensamentu, monti algen sa ta pensa di bo. É sima monti algen ta pensa, ah, Nelson tene membra. Mosinhus, ami N kre sta na nha pas sima N sta li, mosinhus. Kusa maravilhozu ki N pasa ultimus tenpu li, nha irma ben. N ka sabia si nha irma, N ka sabia si nha irma odja nha irmon kantu i ba Kau Verdi. Ma pa monti algen, ami si N ba Fransa N kore tras di mudjer. Si N ba xula Purtugal, N kore tras di mudjer. Si N ba Olanda, N kore tras di mudjer. Ma, mosinhu, bu atxa ma mi sta preokupadu ku kel ki bu sta ta pensa? Ami N sta preokupadu ku nha renda. N sta preokupadu ku nha kasa ku nha fidju, ki grasas a Deus dja manda dinheru pa pa skola. Kau sta mau sin. Nu ntende? Munta algen sta ta preokupa ku ben odja pesoas na diskuti na redi sosial. Sima N ta odjaba un live di di Maria, N ka sabe kuse ki fasedu, ki sa ta pui nomi di pesoa, N fika un kusa tristi, bu ta oja nos, nu ta abri live, N oja Etelvina sa ta fase live ta papia di Tranka Fulha ki foi un grandi artista pa nos, ningen bu ka ta oja la pa partilha pa pa fase video pa el. Bu ta oja un algen ta sta djuntu gosi li nsin, so txiga un poku kusa nu ten ki ten fase live pa nu koba, pa nu fla, pa nu kontise. Oja kel minina la, Mosinhu, maioria di pesoas ta manda mensajen ta identifika so kusa negativu. Gosi pesoa ta paga. Algun di pesoa manda mensajen, N fla, bu ka ta dau burgonha pa bu manda mensajen pa bu fla ma N ta koba kel mina la ki un mudjer ki ta meste ajuda. Algen da kau di fla, Nelson, mi kel mina li N ka ntendeu. N ka ntende. Abo konsigi. Algen txoma-m pergunta ma más di 7 ku 8 ki txoma-m ki pergunta, Nelson, abo kel mina li, ami N ta toma kusa nel, N ta paga pa mes. N ka sabe. Pesoa ki ta trabadja dentu ku el la sukupira fla, Nelson, abo é un algen dentu sukupira li sin, dja N ba sukupira propi ki nfronta ku algen dentu sukupira. El fla, Modi ki abo ke mina la, bu konxe-l? El ba Europa li. Monti pesoa pensa mi na ben Europa ma N tivi ku minina. N fla, Minina, axu ki el ka ben pa Lixemburgu, mi N ka konxe kel minina. Ami N ka intende modi ki mina limia nha nomi na si vida. Ma, mosinhus, men djo é fidju di minina, lagua te sai na odju pamodi mi N ten familia tanbe. Mi N ten familia. Mi N ten familia, N ten familia. Mosinhu, é un kusa. Ami N ta, ami N sabe kuse ki mi N ta fala. Maioria di pesoas, un é pesoas, pesoas ki meste ajuda más di ki mina la. Modi ki un pesoa, minina, el é, é papia kusa ki el é papia la, nen el ka sa kuse ki el papia. Nhos oi, imajina un kusa, imajina un kusa. Na konbersu ki el papia, el fla ma, ma N ta ranja mudjer, ma N ta pul na prostituison, alen di kel-la ma N ten ajénsia di prostituison. Nhos da konta ma ten ajénsia di kel-la? Mosinhu, nhos ki identifika un monti kusa negativu dipôs nhos kaba ta paga. Nhos kustuma obi algun kauverdianu ten ajénsia di prostituison? Nhos kustuma, mi idadi ki N ta fase live pa ka ten ningen pa nhos ka ta oia klaru ma kel-la mi algen ka ta meste ajuda klaru. Mosinhu, bo ki é mudjer, maioria é mudjeris ki nhos ta identifika kusa negativu, yo bo di pesoas ki fla Nelson ami, otu fla ta di 19 kontu, otu fla ma ta di 30 kontu di movila ki ta toma Ki ta paga na minina ki N ka sabe, ki N ka sabe. Algen ki sa, ten un rapaz tanbe ki ta trabadja ku el, fla, N sa koresponde un algen dretu, ultimus tenpu li e ka sta mutu dretu, suma si Mosinhu, ti undi ki no nu ta txiga ku nos maldadi ki nu ta ten pa pesoas? Mosinhu, si bu odja dintu rostu di kel minina, di manera ki ta papia, tu ta kla ma minina la ten algun prublema. Nhos ki é familia, nhos labanta pe di txon antis di minina la ba lonji dimas. Nhos sta na brinkadera, minina la, minina la, N ben sabe ma ta vivia ku otu pesoa di otu país. Munta algen sabe, bu ta vive ku pesoas di Guiné, di Senegalês, kel rasa la. Si es gosta di bo, ki es ka kre pa bu largar, a ku ta larga-s ta fika kabesa prontu. Dja N oia na Boa Vista, dja N oia na Praia, dja N oia na Fransa, más di un ku dos. Nhos ka ten txi kadia di ranja. Nos kauverdianu, nos di Praia, anos nu ka tra mininu kumida ves. Nos aver nu ta da fomi di Zequinha vez. A nos aver di vez em quando nu ta pona. Mas nu toma kuidadu mosinhu, nu toma kuidadu, nu toma kuidadu. Kel mina la sa ta meste ajuda di kuza ke papia é un kuza ki ka di Nelson. Mosinhu, se fla ma mi nta da kadera é un kuza pamodi nta papia txeu di kel mos rostu pretu sima diabu ki sta la ki nsa ta ba lomba pa mata, pa mata propi. E ka papia di da mininu kumida ki N kustuma ka daba na kumesu. E ka papia di na kudi mudjer ki N toma ki N tina kusina el. E ka papia di di mudjer ki kasa ku mi ki larga. E ka papia di di un monti kusa ki N fasi na pasadu, ki mi dja N papia, ki é verdadi. E papia di kusa ki ka ten lójika. So ki pesoas mau, mudjeris, ta txoma-m, ta preparadu pa mi fasi vídiu, pa N koba. Ami si N fasi vídiu ki N ba koba kel mina la, Deus ta da-m kastigu, mosinhu. Deus ta da-m kastigu. Na ki mundu ki no ta vive? Mosinhu, pesoas ki ta ki dja kunpra kusa na mina, fla Nelson, te mostra-m fatura, mi ta paga mina tudu mes, ma mina ta bende movila, mina dritu, ma mina ultimus tempu ka ten kabesa bon, ben pa Europa, isu mas akilu, mas akilu, mas akilu. Ami mi kel, mosinhu, é lamentavel ku ta oia na komentariu, pesoas ta komenta kusa negativu, kaba dipos ta manda mensaji, ta ta manda-m, pamodi mi na tinha blokiadu, si u manda, N ka ta konsigi abri, N ba tenta disblokia, ten dos pesoas so. Un ta sta na Merka, kel otu N ka sabe, atxa sta na Fransa, ki fala ku mi ben di ke pesoa, so pesoa ki ka konxe, ka konxe. Maioria ku N mostra na, la na Kau Verdi dja sabe kenha, obrigadu pa bu konversa, ki fala ku mi, Nelson, ka bu liga, nos kabuverdianu nos gosta di sin, no nu kre, no nu kre odja pesoas na gera, odja pesoas na diskutimentu, o pesoas na, na, na sufrimentu. É kela ki pesoa ki no nu kre, é kela ki no kre odja. Mosinhu, kela é ka nha, é ka, é ka nha platamar di nhas vídius, kela é ka nha manera di ser. Kel-li é ka idukason ki N dadu pa N ben. Mi N ta fase nhas vídius, mi N ta pagadu pa N fase vídius sin. Kel-li N ka pagadu nau, kel-li N ata fase-l. Mosinhu, kantu ki N oi mina dintu si rostu ta papia un konversu, mosinhu, di la N odja ma algen ta sta di kaminhu. So ki aves nos, mosinhu, minina dja N oia un posti ki pui, N ka sabe si é paga o di paga, ki el ta fla ma si propi fidju mata si namorada. Ma ningen ka sta pa li, mosinhu. Nu para ku maldadi, nu para ku, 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 ku alimenta na sufrimentu di pesoas. Nhos odja konbersu ki nho ba na si Facebook, nho ba odja kuse ki, kuse ki el ta skrebe, munti, munti senas. El fala di un taila di ki, mosinhu, un kusa ki é lamentavel. Nu ta odja pesoas ma ka ten kabesa bon. Nu, nu ta kumesa pa, sima sta la, nu ta fasi vídius, nu ta ben koba-l, nu ta txoma di kel-li, nu ta txoma di kel-la, nu ta txoma di kel-li, mas kel-li, pamodi ten kusa di papia. Mi N ka ta koba pesoas atoa, mosinhu. Ami si bu entra na nha komentariu ku koba-m, ah isu mas akilu, N pode rispondeu. Ma ami si nu papia na privadu, N ka ta ben rispondeu. Pake? Mosinhu, si bo é besta, bu ta fika besta. Si bo é buru, bu ta fika buru. Ami N ka pode ben ben panha bu bandidesa ku putaria ta-m ku na nha kabesa. Agora, so ki nos kabuverdianu, Nu ten un kuza, anos é fraku, nu ta alimenta na maldadi di kel otu. Imajina, pesoas ta komenta, identifika pa mi, sta blokiadu, i ta txoma-m, spera, Nelson, Nelson ta ben koba-u, Nelson, abo, Nelson, abo, Nelson ta mata-u, abo dja fronta, ah, mexe ku Nelson. Mosinhus, kuse ki Nelson pa nhos? Kuse ki Nelson pa nhos? N ti na ka ta intende kuse ki nhos ta txoma, prinsipalmenti nhos mudjer ki senpri N ta tinha nhos riba la. Nha ta intende? Pesoas sta tenta uza pesoas pa maldadi ki bo ten dentru di bo. Maioria di pesoas ki N oia ta manda-m vídius, ki komenta, ki kaba ta paga, é so pesoa maldozu. Pamodi na komentariu staba la senti tal komentariu, ma gosi pode nen 50 ka fika. Bo ta oia kel sinhora dintu si rostu ma sta duenti mes. Mi na la, oi pesoa, mi ta, mi mas N ta fla ma pesoa fase makumba. So pode ser. Pa mina la, modi ki un mina, un mudjer ki ta trabadja, mo si nho, nho, ya dipô, ba ku mi. Modi ki un mudjer ta trabadja di nogósiu? Bo bu ta bendi, bu ta da ken kusa fiadu pa dipô pa dau dinheru, ki N sa ma yo tene más di 10 ku 20 pesoa ki ka pagau, ki ka ta pagau, pesoas ki minina sa, ki ka ta debe minina, pesoa fla Nelson, modi ki mi N ka ta debe kel minina li más di kantu ténpu? E ka fase vídiu pa e papia verdadi, modi ki e ta papia kel kusa la ki ami N ten irma ku irmon na Lixemburgu, N purgunta-s ma e fla, na Lixemburgu nu ka da konta, ten mudjer puteka ki ta da faxi sin, ma ami N ka da konta ma ten ajénsia di pristituison, N ka da konta, nen na Purtugal N ka sabe si ten, kenha ki sta li na komentárius na Purtugal, nho da konta ma ten ajénsia di pristituison, N ka da konta ti oji, N sa ma ten kes kasa la. Odja, odja, mosinhu, un dja sta un pesoa li nsin ki papia ku mi, N ka ta xinti burgonha, foi kel mina li, Telma Riberu, e fala ku mi ki N odja mi é un argen ki N ta pidi Dios pa abensua se kasa, pa abensua se familia, pa abensua se maridu, sima e fala ku mi, é un argen ki na kel ki N intende, e ka konxe minina, ma foi di kel pesoas ki fala ku mi konbersa mas sabi ki ten na mundu, i papia agradisen di kusa ki ka ten nada ver, axu ki nen ka familia. Ali bu ta oia pesoas ku ta tene komu amigus, pesoas ki bu ta tene, ax ki nen nonti kaminhu, ax ki pidin amizadi, N ta kaba ta tra un lixu ki N ten li pa N pul. Bu ta ntende? E fla ma e ka konxe kel minina. E fla ma e ka konxe kel minina, ma e ka konxe nada, ma minina ka ta, ma kila ta meste ajuda, mosinhus. Maioria di pesoas ta komenta, kaba ta paga komentariu, pa mi, pa mi N koba kel koitadu la, Deus ta da-m kastigu. É sima oxi e pode sta dretu, manhan e ka sta, esi tanbe ki sta dretu manhan ka sta. Bu ta oiu algen ta alimenta na maldadi di pesoas. El ten un monti pesoas, monti pesoas ki ta trabadja ku el ki ata debe-l, ki pode fase video ma e ka fase video di pesoa ki ta debe-l. E fase video di pesoa ki e ka konxe. Ami e fase video e fla di obu ki N kustuma manda algen ta kridita na kusa ki ata fla-m. Furtadu dja ben. E kridita na kusa ki e sa ta fla-m, ma mi N kustuma manda fotu di obu. Nen mi N ka konxe nha obu dretu, abo dja konxe nha obu. Dos pesoa ki fla-m kel kusa li ki nu kaba ta briga. Ma mi dja N kustuma manda fotu di obu. Ago kenha obi nhu fedju li, gosi N ka ta manda pa algen. Ami ki N ka ta intende. N papia ku el, N fla di undi ki tra kel kusa li. Mi N pensaba ma kel pesoa dizorientada ki flaba el, era un mudjer ki manda ki manda mi. I komu dja ben na polemika, era un pesoa ki manda mi, N ten prova, N ten tudu guardadu li. N tra mensajen, un pesoa ki manda-m, un pesoa é un pesoa ki N ta fla ka ten futuru, é un pesoa ki ten tudu pa da sertu, mas ganansia ku kadera largu, ku mau karater, é kel-la ki ta da algen. Kel-la ki ta da algen. Ami sima N sta li, N ka ta xinti medu di fla kusa ki bo ki fla-m, nau. Mosinhu, ami N ta resebe un monti mensaji tristi. Monti mensaji algen ta manda-m pa N fase vídiu pa N fla própi se fidju ki ka ta djuda se mai, ki se mai ten mau ku pé. Bo dja sabe kenha ki N ta fase vídiu. N kaba ta blokia pesoas. Pesoas, ami dintu kasa, mi ku mudjer detadu na sofá, ki kel óra ki N ka pila, ki N sta fartu, kabesa di obu ta da-m ban-ban. Algen manda-m fotu más kunpridu ki furtadu di obu, ta fla mi é di meu. N kaba ta pasa mudjer, mudjer ta poi ku el, fla si, Abo nton bu bu kre konxe obu di nha maridu más di ki mi? Nau, ma fotu mi nha obu. É li ki N kridita ma diabu ten na mundu. Nha sabe kenha ki manda-m kel fotu li? Mosinhu, nho fla-m se pa N fla, é mudjer ki manda-m pa. É un mudjer ki tinha tudu pa da sertu, ma é un mudjer ki angana un monti di pesoas. N ka ta, N ka ta sukundi, N ka ta guarda kel kusa dintu di mi, nau. N ka ta guarda kel kusa dintu di mi, nau. Pamodi ten algen ki ta alimenta na maldadi. Ten, mosinhu, ten algen ki ia konta mintira, dja dadu dinheru, algen ki ia konta mintira na omi, algen ki ia fla diabus di kuatu. Oxi Deus ta pô ta paga ô ku duensa, ô ku família ta da-u kosta, ô un kalker kusa bu ta paga-l. Nhos fla-m pa N fla, N ta fla nomi di kila pesoa li. Manda-m fotu, mosinhu, pô-m na prubléma dentu kasa. Manda-m uma sepa fotu, ka mintira, dos paimo di obu ki N fla, N fla mudjer, olha, pa N fla un kusa, si N tene kel obu la ki N sorteu dentu Zekinha, abo ta mori sekulus. Omi ta fronta, mosi. Omi detadu dentu kasa ku mudjer, mi ku mudjer detadu, mi na sufá, soris ta baza. Algen manda-m, manda-m fotu di obu, di, di li pa baxu, so fotu di obu. Kel algen li txoma-m, fla, Nelson, N ka spera na bo, Nelson. N fla, kuzê? El fla, kel-li é fotu ki algen manda-m di, di fotu di obu ku manda-l. Sima N ari mudjer, oi kel luma zeka diabu pa tudu kobon ku ladera. Mosinhu ka nhos skese já é sábadu li sin la na Lisboa pa tudu kobon ku ladera mosinhus. E nos é 100 pur sentu nhos ka sabe kuse verdadi pa fla la na frontera já é sábadu li 29 pa tudu kobon ku ladera. Ma uma ka kuse ka groma ma kunpridu. Não, mi ntende, mi ntende kel-li, mosinhu. Mosinhu, ami dintu ku mudjer, dintu ku mudjer, algen ta manda-m fotu di obu, ta fla ma fotu é di meu, ku tantu serteza, si, i, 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 i mudjer fla-m, si N si N konxe kel mudjer, N fla N ka konxe-l pesoalmenti. El ta brinkaba ku Paula antigamenti, di kel-li, di kel-la, munti pa la, ma mi N ka konxe-l pesoalmenti. N fla mi N konxe-l pesoalmenti kantu ki N fase festa pa Lourdes la Purtugal, ki es staba la dintu ku Ana Mileida. Ku gentis ki es fika la, mi ka konxe-l. Primeru bes ki N konxe-l, dadi ki es tenpu N ka fika, N ta N laka seka, N kaba ta blokia-l propi. Mosinhu, anos omi, ka nu ta seta mudjer ta pu ta punu un fama ki ka si, mosinhu. Mosinhu, dja na ngana fla nomi di kel pesoa li, ma e un pesoas ki oxi ta paga tudu kastigu ki e fase. E pesoas ki graba di mi pamodi N ka fase video pa N limia nomi di si fidju, pa N fla ma pa N fla pa N limia fla nha, so fase video limia nomi di nha fidju. Ki nha fidju ka ta djuda-m, ka ta djuda-m paga renda, ka ta djuda-m dintu kasa, ka ta da-m dinheru di kumida, ka ta da-m dinheru di pase. Ki kel mina li go ten pe. Ma pe pe sai pe leba pitala la Fransa e ta bai. Pe pe sai pe ba munda la Cabo Verde e ta bai. Ma pe pe a trabalha ka ta bai. E kela ki N ka ta intende. Modi ki un mai ta fla-m pa N fase video pa propi se fidju. Pa propi se fidju, pa N fase video pa leba nomi di se fidju, ma se fidju ka ta djuda-l ku dinheru. Si mi nha mai mori ku 67 anu, mori la trabadju, abo ku un 40 anu bu ka ta trabadja pamodi bu ta spera pa fiu dau. Mosi un monti di nos ki fiu ka ta danu nada. Bu sai pamodi? Ka so pamodi no mosi. Monti di nos no ta fasi kusa ki fiu ta odeia anos. Bo ntende? Ami N ka sta li pa mi N aguenta nau. Ten un monti kuza ki pesoas ta manda-nu ku tema pesoas é mau. Sa ntende? É kel, ami kantu ki pesoas, ki kel mudjer di la rabida fla-m di manda obu, N pensa ma kel mesmu pesoa ki fla-l. N fase kel vídius, ten un amigu di meu ki fla-m pa N ka fase kel vídiu, mas kel, mas kel, mas N ka ta da pa N guarda kes kusa nojentu di pesoa. Mosinhu, pesoas ta pun na géra dentu kasa ku nha mudjer, ta manda-m fotu di obu, ma mi ki manda fotu pa otu mudjer. Inda si manda kel fotu pa bo. É otu kusa. Si manda fotu pa bo ku mandan, bu pode manda pa mudjer, oia fotu nha mudjer ta konxe nha obu. Bo ku mudjer dintu kau ta vive ku mudjer mas di 6 anu pa mudjer ka konxe fotu di bo. Bo ta ntende? Modi, mosinhu, é lamentavel. Mosinhu, nhos ki ta fla si pa N fla di kel mina li. Kel mudjer li é un mudjer mas tola ki mudjer ki N konxe. É mudjer ki, mosinhus, é pe, mosinhu, ami ka ten vídiu ki mi N ta fase nen sen ku ta tra sprindi di kel ki N ta papia pa aposta pa manda-u pa paga. Mo kel obu la komu? Furtadu, yo N ta kusa, N ta manda-u fotu di kel obu la, kel obu la, si bu oja ta da-u di raiba. Su da konta ma omi involvi ku, ku, ku mudjer, ku, mosinhu, kel obu la, kel la mas, mosinhu, kel la ten un 35 sentimetru. I kaba kel obu staba xuxu. Kel obu la, kel é ka obu di kauverdianu. Mosinhu, é lamentável pa maioria di pesoas, dos pesoas só ki papia ku mi ben pa N ka fase vídiu pa kel minina. Ami, mosinhu, modi ki mi N ta fla N ta fase vídiu pa kel minina ki kel minina la otu é kama ka ten kabesa bon. Mosinhu, mosinhu, dadi ki nho konxe-m li, kenha ki sta li ki ta, ta sigi-m senpri? Mosinhu, nho da konta ma N ten, ma N ten ajénsia di prostituison? Pa N ka ten ajénsia di mufinesa? Pa ka ten ajénsia di, di, di karni? Pa ka ten ajénsia di, di djuda algen? Pa N ten ajénsia di prostituison? Não, mosinhu, é tristi. Pa pesoas ta, ta fla-m pa N fase vídius, pa N, pa N kamina la, ma kel-li, kel-la. Pesoas ku gana fla-m. N ta nho manda-m mensajen na privadu, N ta manda nho mensajen. N ta manda nho fotu. N ta manda nho fotu di kel obu li. Mosinhu, é un obu ta da, ta da li nsin. Li nsin. Mosinhu, kel-la é ka obu, kel-la, kel-la, kel-la é ka obu, kel-la, kel-la é buru ki sta la. N sta rusu, mi gosta, N sta rusu, gosta ki mi la di kasa, N sta rusu. Nho, abo algen, algen fla si, Nelson, modi ki é pusível kel mina li, é, algen txoma-m kantu pesoas ki ata debe kel mina li. Fla Nelson, abo bu konxe kel mina la? N fla, nau, N ka konxe-l. Mi ki mina so e fase vídiu, e fla-m, ke ta fla na vídiu ma si N kustuma manda fotu di obu. Musidadi ki sta na nha mundu foi dos pesoa so ki ki kustuma fase-m kel pergunta li. Foi foi un nosenta ki ta sta la Purtugal, un kel-la ka ten vida, kel-la dja kel-la N sa ma te si fiju te raiba del, kel-la ku Deus. I pamodi kusa ke fla-m di si fiju la i ka mai. Mosinha, per enkuantu no tene un mo pa no trabadja. No lanta no trabadja, ka no fla-m tanbe no fiba, no fita tene kusa fasi. E fla-m, Nelson, bo ka kustuma manda fotu di di obu pa mudjer? Ten atxa stranhu pa un algen fase un pergunta na na un algen ki dja fase live ten 8 anu. I foi dos pesoa ki di kel sena di obu li. Kantu ki mina fase live, ta fla ma N ten ajensia di prostituison, ma nau, e fla ten ma kre ma N ta ranja mudjer ma N ta pui na binti, ma N ta pui na prostituison. Kel-li é un kusa ki nen mi N ka sabe. Sima kel pesoa manda fotu di obu, nen mi N ka sabe. Não, mocinha, eu papia un kusa ki mi, ami, só ki N odja ma mundu di internet é mundu di fasilidadi. Yo, tudu algen konxe dentu di Luxemburgo ma mi N ta fase nha festas, mi N ta fase nhas iventus, ami N ta da nha show, ami N ta fase nha vida, N ta fase nha publisidadi, N ta fase nha senas, porque N fase muitu publisidadi na Luxemburgo, di festa N ta fase, ma ami nunka un algen di Luxemburgo ka fla-m kel-la. Pa un algen fla-m si Nelson ta tene ajénsia di prostituison. N ka da konta kauverdianu, nen ka da konta ma kauverdianu ki ten mas na brazileru, ma brazilerus es ta tene ses kasa di kila pamo ke na Kau Verdi N ka da konta, nen na Kau Verdi N ka N sa ma na Kau Verdi ma es ta bindi pitada, N sa ma kauverdianu ma ma é fasil da pitada di grasa ki pa bindi. I olha, verdadi pa fla ka nhos xatia. I i ami un kusa ki N fika tristi di kel mina la, N speraba sima e fasi video di mi, na komentariu N sa mi ten irma, N sa mi ten familia. I N peraba di un familia di el pa el manda-m mensaji pa fla, Nelson, nha irma e ka ten kabesa bon o e ka sta bon. Di si N odja N odja kusa ki e pui na si na si na si facebook ma si fiju viola si ma mata si namorada. La N kumesa ta N kumesa ta xinti tristi. N kumesa ta xinti tristi, N labanta sedu, N ben kasa nha amigu, N fla nha amigu ma N ta fasi kel live ki N sali di kasa nha amigu ku mesmu ropa li. Li ki N fasi N fasi kusa di festa. Ya. El fla, bu pode faze vídiu kel kel la, trankilu li. N ka ka más ki da pa N faze vídiu na kes skóla ki ten planta ki N gosta di faze vídiu. Sin, é pur isu ki bo di pesoas, pamodi kel mina la ka fase vídiu di pesoas ki el ta debe-l, el ka fase pesoas ki fase mal, el ka fase di kusa ki di pesoas, el fase vídiu di mi, di kusa ki mi ka konxe-m. I pesoas ki ki pesoas ku ta fla pratikamenti sigidoris di merda i ta manda mensaji ta identifika Nelson ba oi kusa ki mina fla mos kela mo kela ba fasi live mas ki entra na mata mo sinhor paxenxa nos nem pesoas ki sta ku problema no no dja no ka ta seta no sta konfundin ku outra pesoa ou ke pa mi fasi video pa nkoa abo n ten fasi video n ten koba ke mina la é mas preson ki ta fika ku el na kabesa ami n kre pa pesoas ke si familia pesoas ke konxi Pa entra kontatu ku kel mina la pa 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 tenta kura kel mina la antis mina sai di kaminhu. E sa mi ka ta kre ma mosinhu dintu Cabo Verde ten varius tipu di nhos ba nhos ba tenta djobi mina la kabesa nhos tenta entra na informason nhos sabi pa nhu djuda nhu djuda nhos familia kela ka ten kabesa prontu. Ta fla so konbersu ki ka ten piada mosinhu. Ki tempu nhu da konta ma Cabo Verdianu ten algun ajensia di e ta fla dipos e ta fla ma mi ten ajensia di da kariera tanbe. E so faz so kila ki falta. Manti agência di bende pitada, gente di foto, gente di keli, gente di keli. E é triste, mocinho. É triste bu tem um pessoa tá pa kusa que bu reclama ka ti cabeça bom. Vamos dizer, a mim, a mim tá fa tudo família, não deixa um recado ali assim. Mundo só um bocadinho xuxo. Mim tem família que tem dinheiro, não tem família que tem jeito que se crê ajuda, tá ajuda. Se um dia, só quem sabe, mas naquele homem lá de riba lá, Ka ta dexa pa mi, N ka ten fé ku kel kuza la. Ka ta dexa mal ben pega na mi, purkauza mi ka omi di maldadi di pesoas. N ka fase algen pesoa maldadi. Si N fase, si algen fase, pode pega. Ma si N ka fase, N ka pode. Si Deus, sima sta li, si N kustuma fase algen maldadi, si algen fase maldadi, pode pega, si kre more propi. Ka ten nada. Pamodi mi dja N fase-u maldadi. Ma mi tanbe, si N ka fase-u maldadi ti oxi, purki gosi ta fase maldadi? Ami nha maldadi é da koba ki mi da-m kusinha. Ela N gosta di si, nen ka sa ta da mas. Nen ka sa ta da mas. Nen ka sa ta da pamodi é so gera. Ba ta ntende? Ala-m trankilu di kasa nha amigu di ta ben sereveja kenti. El tanbe sai ya kuma sereveja la di baxu ka ta ben. Agora pesoas ki dja são inda ten kabesa mon ta ben ten pa faze video. Imajina si si N pui na lista di pesoas ki manda-m mensajen ki N kumesa ta pui verdadi pa odja aves te familia ki ta sta la propi. Aves é familia ki ta kre odja-u mal. N oja kel mos ki ta ben di dintu ku el mos fla Nelson kel é ka mudjer ki nu konxe. El fla ka bu liga kel mina la. N fla nau gomba oca mi ma N ten korajen. El fla Nelson mi sa ma ka ta fase video pamodi mi N konxe-u na fase video nu ta sigiu dintu sukupira. Nsin Bu lembra kantu ku ben sukupira modi ki bu fronta ku nos? Nos infronta ku mininu, fronta ku mininu, fronta ku mininu. Ami nu kusa ki N ama fronta kel mininu ki ka ta ama laba kodji, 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 kodji staba un bokadinhu forti. Kel la ki N fika mutu preokupadu. N ka mutu preokupadu, é un monti pesoa, kada un ta puxau pa li, kada un ta puxau pa li, ki N rapende, N ka mutu rapende pamodi N ba pa la. Oda, é un Minista ka ovi deve ten algun ki uma porka tambi ka ku ki kalor di sai ka ovi N ka kre flaba ma nhos di kui bon verdadi pa fla pamo ki N ta koreba staba un rabidanti la si kel mudjer sta ma xata ma sta ma fedorenta sa ntende é por isu ki N kori ki N konta mintira ki N panha tasa ki N sai di la é ka pamodi é medu pamodi kantu N txega fla di ki jetu mo si tudu kin ta la ka konpa ta ben ta nbua na mi ami ki ma N kori ke fedor. Ami N kaba ta tra kes kamisa pa N kunpra otu kamisa. N ba gasta dos kontu pa N kunpra un kamisa. I nho di kulpa nho di sukupira tambi. Ami verdadi N ta fla. Verdadi N ta fla, N ta fla, ka nho xatia nau. Disi ma ola, mi é nessa di kel jetu, rapasinhu di ki mi, nta N ka ten nha mai oxi, ma N ta fla na undi ki el sta pa el ta abensua ma ne. Nho ki ta ben di sukupira, nho laba baxu brasu, nho tra kabelu baxu brasu, nho nho feti feti ku limon, ku adju, ku sabola, ku paia loru, ku tudu kusa. Pamodi kotxi kotxi ta fedi go. Ka é kel algen la ki ta krê abrasa-u. Ami, kel algen la ki ta krê abrasa-u. É kotxi-kotxi ku kabelu brumedju. Mininu, nho dexa di porkaria di se modi. Ka mininu sta txeu ta abrasa-u, ta ta da-u mo, ta da-u kotxi-kotxi li nsin, riba nha onbru. Ta fika sima makiaji di minis di praia. Di si moda. Nhos ama dizinfeta. Pamodi ki munti di nhos ka ta mutu bindi? É kel fedor dibaxu brasu. Kel fedor la. Inda boka nta bu pa la. Fedor dibaxu brasu ta sai ta anda. Sima moskitu. Ta inkomoda. Ta inkomoda. I tanbe ten un risposta ki N ta da pa kenti di Fransa tanbe. Oh diabu. Mosinhu fladu kabelu fedi. Dentu Fransa ki sta. Oh nho Deus di séu. N ka kre fazia kel vídiu li, N ka kre flaba ma N ba Fransa, N odja un monti família ki N ka odjaba, N odja nha irma filis ku nha irmon, N ba nha irma ki N ten monti ténpu N ka N ka ba si kasa. Mo si é midjór féria ki N pasa. Ten kel féria ki N ba féria dentu ku mudjer la pa Tunísia ki N ben ku kabésa di obu tudu rabentadu propi. Sabi propi ki pa senta ta pidi pa nu ta bai. Ma mosinhu. A ku sta ku família ki nhos tudu pasa é sabi tambi mosi. Ki bu bu odja bu eru, ki mi n'odja nha eru, nho da kel un abrasu, nho xinta nhos kume, nhos papia, família tudu é sabi é bunitu. Ma tambi a ki sai di kaminhu tambi é sima diabu ku xuxu. Ma mininu di purtu di Fransa na konta nho verdadi, nhos tambi ke porkaria ki nhos tene. Gosi nha ta pamodi ki omi ata kasa di kasa di mudjer. Ma tanbe rapaz di Fransa nha fla nhos gosta ma nhos tanbe aki nho bebe nho laba ka ta oh diabu oh puta oh xoxo ami nta papia faxi aki nsta moku mosinha ami nta anda ku nha skova dintu saku nha kolgati ai dios di seu mosinha ami nta konta nho verdadi. Ami N ka ta kre fla ma algun verdadi es ta xatia. Mosinhu nu panha un tren i tanbe N ta agradese un dos pesoas ki nkontra ku es ki indikan kaminhu tanbe. Un mudjer ki nkontra ku el ki papia ku mi ma ki kreba pa N ba si kasa pa konxe si maridu ku si fidju ku si netu. Ka da pa bai pamodi N tinha munti kusa pa fase kama nha irma staba la mi ki lebal. I ola N kre fika mas tenpu. La Fransa pa N ben ti dia dimingu mas N oia ma kes fin di simana mi kusa di putaria N ben pamodi N ka kre kunfuzan N bu ka nhu panha ladu ku alguns pesoa bu ta ntende N kaba ta ben N fla no N ta ben sesta fera pamodi aves é munti nos ki ta da pesoa motivu di nu txiga kel pontu la Deus sabi kuse ki N ta pasa i un sin Fransa ten porka go puta ki pariu oxi oxi puta ki pariu. Dja N rapara un kusa na mudjeris, ka tudu. Na, mi ka ta bon po. Mosinhu Fransa. Oh, Lourdes, N sa ta bai. Olha, N ta fera disposta di denti ma pui, normalmenti é pa mi pa Fransa pa la. So ki omi ka tinha, ka tinha vaga pa N bai. N sa ta spera omi fla risposta ma pu denti. Mesmu ki N sta na trabadju. Kel-li N sa ta pui. El ta kebra, ta fika fiu dimás. N ka gosta di tinha denti raganhadu, N sa ta pui di kel jetu. Mozinhu, mozinhu, N ta konta nhos verdadi ka nhos atxa ben. Un mininu di Fransa, nhos pode ten Zekinha di oxi, sin, ma si nhos kalaba é mal gosi. Mozinhu, N ta konta nhos verdadi, mozinhu, N odja fedor dintu di Fransa. Ma N odja algen kantu ki odja-m dintu di Fransa, N odja ta kori di mi, mozinhu. Oh, Dios di seu! Oxi N ka ten papia, un sin. N odja algen la Fransa ta kore di Nelson. Pamo ki kore di mi, ta fedi fedor. Mosinhu, mesmu ki bu ta trabadja na kasa di pesoas, na undi ku ta trabadja, mosinhu, maioria di pesoa ki é porka é pesoa ki trabadja na limpeza. Abo trabadja na limpeza antis di bu sai, tra kami, bu sta, bu ta trabadja na kasa di patron, sertu? Na limpeza, sanita tudu. La, tra bu luzia, bu laba baxu brasu, Pu kremi di patron, pu purfumu di patron, bai ku ke purfuminhu pikinoti si bu intxi purfumu di patron. Tudu nhos sabi kuse ki nha ta papia. Pamodi mi N trabadjaba ku, N sa ku mudjer ki ta trabadja na limpeza. Bu ta atxa bon purfumu orijinal la. Intxi ke purfuminhu bu ta pui la baxu brasu. Tanbe a ku da ku obu, tanbe ku ta laba zekinha di sedu. Laba ben labadu. Mosinhu, mãe mina ta kore di mi, ta kore, mãe mina ta kore, ta kore, ta kore di mi. Pamodi mina fla si, Nelson, nha amiga ta kore di bo pamodi sta suadu. E ka sta suadu mas, e porka. Ok é porka porka abo ta trabalha na kasa di algen bu ta limpa kasa di algen bu ka ta limpa bu korpu pa bu fla-m ma bo é não mosinha é munti omi ki é lamentável é lamentável ami n ka ta kre n ka ta kre e, e verdade é pa fla maioria di mudjer porka ta trabalha na limpeza Não, pa bu txera fedi, pu mon sin. Mon sin, algen ke ta txoman kel algen la di CV, pa N ka sa nen kenha ke ta txoman, ke ta txoman la di kel algen la di Kau Verdi ke ta txoman sertu. Amiga di meu ki sta la pa la pa kusa. Mozinho, munti é porka. Mozinho, bintu fala Fransa. Pamo, mi ta atxa ma Fransa nhos é txeu dimas. Mozinho, si N fla nho ma ka ten sepa na npresa na Luxemburgo é mintira. Ten sin. Ka mudjer di Luxemburgo ki na npresa ka ta ka ta ka ta da rapaz di Luxemburgo. Ta da so rapaz di lonji ta ben ta kume ta fa trosa. Ago ki atxia un tempu ki oia ma ma es ka ma es ka dadu valor es ten pia koitadu es ta brinta kasa es ta kontra es ta sota es ta fa tudu kusa. Ka tudu nau. E ma mudjer di Fransa ku mozinhu, N ta konta e alguns mininu di Fransa e por kredu. Mozinhu, N staba la ku mina ku mo asi ku baxu brasu tudu modjadu go. Mozinhu, N tudu algen dja bu rostu pa la ki yo sabi ma ka ta baxa kotxi kotxi. Nha irmon fla nha sa, nha venta izajera tanbe, N ta tonha kopu, ma bu ten razan, bro. Ma ka nada ku mi. Si fidjo ka ta manda nho. I nu kome nu kumesa i mosinhu nhos tudu ki sta na Purtugal ki pesoa ki sta na Purtugal ki kre konxe-m i dia 29 nu ta sta na kel grandi show nos é 100 pur sentu Pikilhon la na frontera N ta konta ku nhos tudu nho ba sedu nhos kunpra nho pipas pamodi mi N ta atua sedu pamodi N ta aprizenta N ta kanta sedu nhos ki ta kre odja-m kanta kel múzika ki N fase pa Kiminta ku kes múzika ki N kanta valor di mudjer nho ba sedu pamodi mi N ta kanta axu ki uns N ta pidi kanta sedu Pamodi mi ki ta aprizenta artista ki sta la, pamodi sta artista la ki N ten vontadi partisipa na festa ku os, ki é moda César Sanches, todo dja N partisipa ku el, tudu kel otu dja N partisipa na festa ku os, úniku ki sta la, sta algun tanbe Zeni Gaita, N ka ta lenbra si no, N ka sa, axu ki no partisipa na festa djuntu, é so pesoas ki N ta kre sta la ku os, N ta kre aprizental na palku, N ta kre da algun dika na palku, i N ta kunfia nhos tudu, nhos sta bilheti na un bo di plataforma, i Xampulin si nhos ta oia undi ki sta bilheti. I dipôs di kel, dipôs di kel, i N ta, N ta, N ta manda nhos i, mi spera, N ta pui nhos undi ki sta pontu di venda, undi ki N ta, ki sta pontu di venda. Nhos odja li nsin, sta pontu di venda, undi ki sta pontu di venda, nhos ta bai, nhos ta djobe, nhos ta kunpra nhos, nhos bilheti, ok? Nhos ta kunpra nhos bilheti pa tudu kobon kula di el, tudu na pas, ok? Ma mosinhus, N ka ta fla nhos un kusa. E ami nhu sabe ma minha verdadi N ta da E di konta fla verdadi, verdadi é pa fla E nhu fika dretu, dja sta bon di vida E N ta sai, nha amigu dja txiga Sai N toma dos serveja, serveja kel-li dja kenta pa N ta bebe simé N ka ta txá sabe, serveja ka ten.